ngazi. Ukarangata. Imoda kuyiburaya. Nasisa ngapha. Kuna ngapho kini liyakuyecha nini manje? Yabaleka. Abelikambile. Libeki. Hlala ngapha ufuna umthunzi. Sadza mbodza rabiko na mamoyo ijo iri chopiso lekutiri nenyama mwananga Friday ye andona mwanangu sina zapina mndiro Final 3 o'clock. mamoyo chokwani tofash Sai undo wanono tawuya wabika mwa. Waro soraba munda. Muna muro. Saraika kumbe huko. Nahlala ngapha ufuna umthunzi. Nankula. Umthunzi oright nankula. My way, duwe. Ndofa. Aiwe Jesu. For Nazareth, I thank you for giving your life. Kuting kambalale. Ay. Guys, I'm having a terrible headache. And someone is coming. You see that? Who does that? Coming to mommy. Come, my daughter. My daughter. Hey, my daughter. My daughter. Haba kachana mtoto mnafutu cha sensili. Haba kile. Hapo tozi nchupa zenizide. Lo mntana lo sala futhi nchipampa lo. Sasa ngimuzwa kuhle. Imbonda na mama obisa pampa. Opinzo obisa toto. Into chaira rokunoirira. Hapana pampa, anomanya kumba kotora Masai. Hallelujah. Amen. Wow, look at that, you guys. Today we are going to fryer kanga fryer. Yummy. I wanna pay and to vampira. Zamela learning karagata. Amishe kufika bamba very fire. Let's end zibalekile zingaka so. Karagata. Wow. Hey baby, endi mwana wasala tawira musadza rangu. Vivi. Sinje siluchana anti. Ayina mensalo. Kwaisho masadza. Nasalo. Anzi ndikawa kunurira ndo akulamba stere. Kunoirira. Nyama yacho inonetsa upakura vanhu vakaona. Makwabika kulika me. Mira. Authi kudya wani. Kudya mrom. Isasatsi. Minda. Meta sat. Labantu bangona baphuma hivi. Wena mvula phungo kanesa. Soro wangu ba. Uya. Mwanangu. Leo namna jinsi kama tu bado. Minti kuno. Kom, uthaji. Minti. Bongo miro. Tara takara ko pamsana petara zamunda kupeka mangwana zvokwadi mwana wasalo. Chinja kadaro. Nakupukuta. Allow me to. Allow me to enjoy myself, guys. I'm enjoying myself. Kana ari kwandi mulovi.
Dada kuboya okanayo kumba. Hapana munyu here. Kudai koliona. Having nyama. Allow me to enjoy myself for roko kwangu ta kubava. Kubava. Guys, our maize into the home and then put in our granite. And fry mama. Nice. Say so to them. Guys. Hi. I need your help. Like every time when I come home, right? Every time when I come home, I get sick of headache. But now I think it's because of the sun, because I'm always on the sun. So guys, I'm asking what medication should I use so that whenever I'm under the sun I don't experience this headache. I'm having a headache now, and yeah, so welcome to part 3. This is supposed to be part 3. We're done harvesting. We're still harvesting though, just to finish this portion. After that, we're gonna, now the boys have gone to bring the oxen, right? And then they come and then we start carrying all the maize that we have worked today. We must finish this field today. And we also need to go and look for round nuts. So yeah, kindly do subscribe, like, and comment down below. See you later. Let me rest a bit, then we'll start harvesting. Either we have to harvest from there up to here. Then I'll then start to wake up and then join them. Who does that? Hey, Ban, Mishek, Uten. Green one. Green, mash. Hey, mash. Nice. Green one. Saya mana? Mama urute. Ai wachibudu kure. Andi makavata mwana. Wasumuka. Waramba kana na Catherine, una salon. Adenda ngoro. Tata wetu. Iri kuenda pa uyu. Iri kuenda mugomba ndafunga. Wambona kule mlindi la. Ingapha ngibona. Nyoka. Nasiyana ngayibona. Nasi. Ngayibona. Karagata. Karagata. Imona kuyiburaya. Tingani makati. Yena nasabilela ngale nathi zanjo. Ana nalifuntula chaye. Nasisa ngapha. Nasi ikandela nasi na ikandela nanti la. Nasi. Ay kichimi nle. Ungajiki tshali. Angani uyichiye. Angani uyichiye. Hayi vele ungayijikijela iqalwa. Khale yenzani ulimi? Haya ngale jinga ugodo. Lingajikijela thingani ugodo. Katuka. Kuncane lokho futhi. Hayi le iqala manje ngapha ikhona pha kulemlindo ongikhona. Ngapha. Nanko lapha kule hlahla kudinga ugodo.
Tukoto. Yakafulela phela. Hamba kathana amandla. Lo uthambani bongo. Nathi za. Ngikubona. Nathi za ngaqala. Lebulu liyahlola. Lingakwabantu imali hamba. Manje. Liyahlola. Selichibili. Selibele. Selibele. Nathi. Nanto khona ngapho kini liya kuyehlani manje. Liyakaleka. Ave likhambile. Libeya kini. Bathi kodolana dola. Bathi kodolana dola. Wena selihambile. Nathi zegijimani beni lijikile. Selihambile. Manje be careful. Be careful ngakafulelo. Akula madoda. Nanti avela nanti ane kangeni. Ale gijima. Nanti alimile. Nanti aselihambile. Lingapi? Limile mishaki. Aselihambile. Hayi lilele lapha. Sichayila yathi so. Kwapa, wamlindisa ngoda kwapa. Nesitara Jesa uhloli. Nesitara Jesa uhloli. Uthe ngikhali pani bensithi mbelunwabo. Ukhali pani uthekele sithi likhanda lenwabo. Ngithi mama nasani nyo. Nesitara Jesa uhloli wena in Jesus name. Fire. Abona lava ukuthi ukhanga lechathi. Ugodo bana begijima besiza nga. Ngabagijima bayekhaka 1. The snake is gone guys. Shame. Lathanya toshika apa. Nenanda kudohlawo. Special uko kuma choko enuko. Kwalifani khona phakala sicathulo so. Hayi awukuchiya ngisho. Yebo kunjani? Nesara Jesu ayihloli. Nesara Jesu. Nayi. Bari kumanya wachiya Papa idazi danda zombe kwete danda diki. Yayenda. Ngihambile kwaphala ba. Hayi hambile le. Uhambile. Last time hapa video yenyoka yakho yathi fana chatabona. Iye yokoko kwebuka one ye. Hayi yabude. Yabude. Guys, yo guys. Yo. A snake. This little guy saw the snake this one. Yo. Question. Yani mapheli kunathi Apa nyoka yache the color is just like this but with lines. Like this. Apa enda kavata paya. Ndakavata yaishika ikandifamba. Apo pamunda ndakavata. papa mauyo. Tange kana murimi. Msatombo tange kana murimi. Mama ya bera. Andi vanana vacho vane nharo tikuti vyamusende chibagwe chipasi. Vakuuya ere. Now left some maize over there. Oda unokutudzwa. Hayi zvinote vachalaisha vhela imbosviki. Everyone is now afraid. Valaitele. Woni koma sukwele. Abayilaitele. Abathulile kanengi ngoba kulapha umsebenzi khona. Ambanda thulula likhali kuphenduka. Emanjani ngawe. Akhanya lapha enyokeni. Abakhulula laphenduka.
majombo. Warega nenondionekere. Oh yes. Then this side. What? Now we're just finishing here, and then we work on the coach cuts. Asengene zuro mamudza anga ina wife nga murume wake. Amudza nezuro. Yeah. Now we have scotch cut. And then after that we're done. Just finishing here. The last portion, guys. Then we are done. Nyoka. Na nyoka. Baada sasa. Nitanda huko. COVID-19 yakapera nokutenda. Iribi nyoka. Mafi. Iribi. Iyo. Enda kurena kuyapa. Ndaona saba kunda nda uzipata one star. Noko utatabu. Tena basi. Ndabata ombe ka saradi. Nice. Ukipenda kangu ombe. You are playing, you guys, work. Zamena madora. Kwanza la. Why aren't we meet? Samsan. Nzayet boy. Kushela kalani? Ngikomihlezi lapha. Ubone lapha nyathela khona Nkosi. Ubone inyoka. This is like the third one. Kwa chiserechi. Chile chako ichi. Ichi ndungu tambira ichi. Aiwa ndikuda heti yezuva. Ndikuda heti yezuva. Nae. Chilungu shamari heti yezuva ndikutoida. Aiwa kona ndikupeka mugomo heti. Woa. Ndikuda heti yezuva. Heti yezuva achiri yezuva. Chiri yakadai yakaita siyasalo. Yekuti ndikauya kuvillage ndiye ndakanyatsovhara. Aiwa yamai mama haina kuvhara. Aiwa haina kuvhara.
Bhetsi yezuva. Iripi? Lili, pemberai maiswanda. Lili. Hamsi kutamba noda kona maimori wakatamba panzungu dzao. Tamba lili. Tamza maoko chete. Lili. Vafamba. Angari apatoro erapo. Angari apo. Ayo, ana Catherine. Sala la manya picha. Sala utakula manya kaya. Ameno, ndoto tarita. Apa pani malaini 3 kapo wasa osi. Wanene tu kwa tu. Bongo. Kupatera. Inapoa tu. Ukema hivi vitanda vipi?